Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal pă amăng bơyan thun đăo akŏ blan. Ta pơđok hră hiăp hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 5, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ 12. Ƀuh phung ană plơi pla, Yêsu đĭ čư̆, dĭng dŏ hăng ƀing juăt tui, tui tơki rai jĕ hăng Ñu. Yêsu hăm bah pơtô laĭ kơ gơñu tui anai: Mơyŭn mơak kơ ƀing pô hmâo pran jua krăn glaĭ gơñu pô ƀun rin hin tăp, yua kơ dêh čar pơtao Adai dêh čar kơ gơñu yơh. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô čŏk hia, gơñu amra hmâo tơlơi alum. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô djŏm rơnang, gơñu amra čơkă tŭ lŏn tơnah kar kông ngăn. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô mơhao mơhom kơ tơlơi tơpă, gơñu amra trơi. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô thâo pap ñai, gơñu amra čơkă tŭ tơlơi pap ñai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ageh amăng pran jua, gơñu amra ƀuh Khua Yang Adai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô pơjing mơak rơngai, gơñu hmâo anăn ană Khua Yang Adai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô arăng kơpĭ kơpet yua kơ tơlơi tơpă, dêh čar pơtao Adai kơ gơñu yơh. Mơyŭn mơak kơ ƀing gih lơ̆m arăng hơtŏh hơtŏm kơ ƀing gih, kơpĭ kơpet ƀing gih, pơčŭt pơčao gih djăp mơta tơlơi sat răm yua kơ Kâo. Mơak hăng tlao hơ̆k bĕ gih, kơyua dah tơlơi pơpŭ bơni kơ ƀing gih prŏng prin biă ƀơi adai. Yua kơ tui anŭn mơ̆n, gơñu kơpĭ kơpet laih kơ ƀing pô ba hiăp Adai hlâo kơ gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆n hră hiăp pơtô ƀing ta, kiăng kơ ta ngă tui tơlơi mơyŭn mơak ñu rĭm hrơi, kiăng kơ thâo rơbat tui pô pơtlaih đah mơ̆ thâo čơkă tŭ kông ngăn hrŏm tŏm ñu. Anŭn tơlơi mơak amăng čơpăn anai anŭn kiăng kơ ta ngă tui hăng huĭ, yua hơget kiăng kơ ta thâo hơdip lu hloh kơ dưm tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta kiăng kơ ta thâo rơkâo mơ̆ng Jua, kiăng kơ iâu laĭ rơkâo mơ̆ng Jua, kiăng kơ dưi pơplih amăng tơlơi hơdip, amăng pran jua ta, rơkâo Jua kiăng kơ thâo pơkơjăp pran jua ta đaŏ gưt kơ Khua Yang, hơđong nanao kơ Khua Yang. Anai rơkâo mơ̆ng amĭ Maria, ama Yôsep, gum iâu laĭ brơi mơ̆n kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ta hmâo pran jua đaŏ gưt, đaŏ gưt, tŭ kơjăp nao hăng Khua Yang Adai. Kâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Amen.